Hai khulumbai ka tini norone Deepak Entertainment YouTube channel Taukte Buksong tini norok to kisisa kokrok sanani bagoi phaika Taukte Buksong tini ni kokrok nai sini Tripura hawo je sini 19 tribe ni Tripura jogro ani live ani chai noi buini bosong tokha kosom ni busarok bai sini community ni borok ya sini 19 tribe ni community ni borok ya buini bosong bai kaijagai thangmani abono toinu kok sanai Taukte Buksong norok puila ni sim paitak jora norok khonani chaitok di tamkai okok rok sung sikango bu salaimani khanaka Tripura motha party ni bisingtoi ST certificate rok tani rinai kubama doctor porinai buroi police officer khainai nini degree najak university rogo kubama koto job khai tonai sini buri bukhuk rok abo hai nas khainai hindi je sapanu nangnungya bongni auto chaloknai ba gari driver robai hamjak layoi kaijak laimani rok nugo abo belek kai saya okok no rok no sawoi bujuknani bagoi chaitogo oro kebu negative dokta wansuk di baksa buri rok ano chaje aphanung mano obo koboi bisini kok norok saime aphanung nai sudu ang Debrma Jomatiari ang nisimi saya kobama 19 tribe ni bisimo dalong butongo chakma butongo mok butongo obo hai kobama do mol som butongo nini je kuno community rup ni phanung to chini bukung barani kok sisau kobama buini bosong phatan ni phainai tomo kosom ni busarok bai je chatoi labada pa college poriman hoite onglaimani aike taubo lakh hoito 2-3 lakh rok buri rok tongo taubo bising college laibo hamjalai tongo baksa already TSR khaine rok bai police khaine rok bai ni thangai tongo kenta aborok news ka phaimani khai je jorawo buthar jakha ba phajistai thuikya ba tok jakha satok jakha ba yakari hojaka talak ro hojaka apur simisi news khawo kento obo hai lakh Tripura jungma taubo tongo satok jagoi borongni borok bai kaijagoi abono sanani phayo tamni bagai tini ang okok rono ma saka hangkai Taukte Buksong noro buka hangkai bujin chaitok dei bukuk song noro buka hangkai ani o video no nungmani to hangkai wansuk di sung kaijagoi thangu ba lakh 2 lakh rok sini bukung bara rok hangkai boroni community se title ma soyo abisingo sini jat komiu abisingo tamo sini borok orijak doctor nurse police officer je kuno buri rok oba he degree najak buri rok si boroni borok nangasinga rok bai thangmani kaijak mani abo thangai boroni community ing thango sini jat komiu obono se bujinani chaitungna nangai Taukte Buksong okok belai ke gurutopono kok sungtamni bagoi obo kokno matisa hangkai belai sini borok buini bosong bai hamjak lai thango paithago hangkai hain hai bungo bo hanara kifili phayo satok jangmani pore khai tok jangmani pore khai abo hai nuk jago hai bano norok tobui ma hangkai Meghalaya rongni hai Nagaland rongni hai sakni community o tudi burma title choridi ba bukung bara je tongnai dalong phanungto chakma phanungto norok janjani community title tuima khai chanai sini Tripura ni Tripura community o tudi borok kento boroni community no khibi phaiya abono sinan nangnai au bul buran tingu jotono hamjak layo paithago sung nugo talak ngoya kalai mani sudu borok hamjak mani karon kai sini desh dongso khainani sini Tripura rongno sini Tripura rongno Bisalgor rogo Sipaijala area rogo kubangma obo hai goti tongo haipano norokno ang proman rimaya ane thani Delhi no phone phai tongo kubangma no kaijagoi yakar jagoi buthar jagoi butongo abo hai rekoto kaya news kaya khub kom kawo tamukai abo hai rono phunuk laiya bising tongmani kento lakh taubo wanjibe kaijagoi tongmani abo kebo saimaya jesamo kagoi phayo abo police rogo FIR unai court rogo aphruse sungsilainai saimalainai abon baganu je puila simi salaimani Tripura mota sarkar phayakai abo ST certificate rok tanjangnai ajagani remote khai rijana hin chamane abo rok tau point remote rok ngiako tanjagiako abo doti step nanani bagoi tabuk TSF TISF rok ni kaisa nugmani hain high school logo kan borok Tripura kanmung rok college rogo school logo ifrom rok sramnani bagoi chaitogoi tongo abo haino tui kok salaiman nugu abo ongkai belai chanai angbo abono ekmot ang support khayo tamukai abo haingnani nango teibo kok sanan musungo sung be careful janjani nokgana gunini sinijak to hakai bukuk chono agutla rogo pori tongnai ba baire Chennai Bangalore rogo pori tongnai bongma buini bosongo tui khar payment rok abo belai chaya sung nugui tongo sesokai nawa thangoi toja sikla hainoi kaijangna pala rok tongo obai kobangma cases anaro Delhi no phone phai tongo tamukai abo ang norno saklai mani karon khai obo hai unghakai sini dofa mor sugui thangnai ba komori tongo te 10 bosor 15 bosor hin salaimani nangla sini dofa komor sugui thangnai aboni bagoi si ang tini okok no matu kebuni bukhana ang kosto dinani bagoi phaya sung kisa je sinai nungai rok bujidi ani life ani ista hani tongthogoi tongkhai bu chaya belai khaino ani life ani chai noi sung
jesa tui buini bosong rok bai amjagoi kaijaknai tongnai sompoti joton wanjini bumungoi khairinai je tomani gari gora rok pairinai bosa 3-4 bosani purakai tamungnai bosa masani purakai lathi riklai ro hojakmani nugui tongo abkongno chang masao khairugo sini boroi kaijak di tamo kai norok chakri khai tong kai ekar chula tongo sini tiprasa bekarok ephan kaijak di haikai chini borok kesa thango sung kesa busango agugoi mannai oba haikai chini community barinai chini community komi mani khai je buri bosong rok khai joto si buini bosong community bai thang kai abo komi mani niklayo kai chula bosong rok tau busaman mani koijon masa hoite mangnoi udde mak thamni bisi khais khaya tabung dinon kai bai kai chini bosong barinai abono nahari sang tini ne o bidino kaisa topic samui matu sibu kai kobanga phone kai sabu obono tui sanani dorkar chini tiprasa belaiken komori tongo obo kaisa ya free ba lama hini salai tamo bagoi si ang tini ma sabu obo ang ani bukhani musungti samani ya kobanga borok sinai nungnai rok ano phone khaika saklaika aboni bagoi ang nong ne busango tui ma sapaika hage taukre busong osong situ tini ne bagoi norok kaham tongdi suso tongdi tini ne bagoi jo tonono khulom baika